cukup menekan klaksonnya aja. Kita lihat ya, kalau suara klakson senang, nanti ada suaranya. Ada suara aja, keren banget. Recently, we've turned our attention to the conventional car horn, introducing Honda horn emojis. Oke, namanya adalah driver communication. Jadi kalau lihat kan ada beberapa pilihannya tadi ya. Muka senang, muka kesal, muka marah banget, muka bete. Tingkat ditekan nanti akan keluar sesuai dengan ekspresi. Jadi kalau misalnya marah, suaranya gitu ya. Coba kita lihat. Stuck in rush hour traffic? Let the other drivers know you feel their pain. An emoji for every emotion is ternyata kalau yang ditekan adalah emojis and even more impressive innovations from Honda Dreamland 26. oh itu. Jadi kalau misalnya tadi suara bete ada artinya bete. Masih belum ada yang ngalahin Telah Om. Tapi itu lebih keren. Itu ada aplikasinya kan ya? Ada aplikasinya. Nah, tapi